Мабыць, не засталося ў нашым славутым горадзе жыхароў, якія б не ведалі, што сёлета Брэст тысячагадовы юбіляр. Горад і сам лёгка, ненадакучліва нагадвае нам пра свае свята. Да гучнай даты па-асабліваму падрыхтавалася і Ганна Рэдзько. Зрабіць штосьці асаблівае для роднага горада мастачка, дызайнер, ілюстратар Ганна Радзько марыла даўно. У вандроўках захапілася лагатыпамі замежных гарадоў і злавіла сябе на думцы, а чаму б не паэксперыментаваць з айдэнтыкай горада. Много факторов сложилось, что я профессиональный дизайнер, что я люблю Брест, я увлекаюсь историей города. Вот это вот все такие пазлы сложились в то, что просто должно было из меня и зайти, со мной случиться, должен был этот логотип города. Максімальна простым, пазнавальным, прыязным і набліжаным да людзей. Такім бачыўся Ганне будучы лагатып. Герб у сучаснай стылізацыі і каліграфічным надпісам пад ім аб'яднаў у сабе ўсё. А каб закрануць як мага больш сфер жыццядзейнасці горада, дызайнер распрацавала і розныя варыяцыі лагатыпа. Сейчас ко мне обращаются дополнительные делать. То есть в прошлом году был праздник цветов. Горисполком тоже устраивал, попросили меня нарисовать цветочек. Брест – город цветов. У нас же Радзивилл основал книгарню. Напечаталась у нас первая белорусская радзивилловская Библия. Но это такое очень важное для Бреста, в принципе, значение имеет. И я даже придумала Брест – город Библии. Як і над астатнімі праектамі, працавала са спакойнай душой. І толькі праз 2 гады пачала ўсведамляць, як добра, што зрабіла ўсё выдатна, які цяжар адказнасці ўзяла на сябе. І вось паціху лагатып стаў асвойвацца. Дзе толькі не знайшоў ён прытулак. На перніках, шакаладзе, на кававых шклянках, старонках газеты, машинах таксі. Я его делала универсальным. Я очень надеюсь, что он будет жить дальше, как любая городская айдентика, да? То есть здесь у меня продумано то, что это Брест и город встреч. То есть заканчивается тысячелетие, меняется 1000 лет на город встреч. Брест – город встреч. На пошукі арыгінальных і незвычайных варыянтаў выкарыстання лагатыпа мы адправіліся ў сувенірныя крамы. Дзяўчыне заўсёды прыемна, калі перад размяшчэннем лагатыпа на прадукцыю раіцца з ёй, як гэта лепш зрабіць. І, як паказала практыка, не заўсёды атрымліваецца гэта правільна. Но я даже не могла догадаться, что прям чуть ли не надо по пунктам писать, делать брендбук такой, что с тенюшечкой черной не надо делать, да, с обводкой не надо, растягивать не надо, менять местами лук со словом «Брест» тоже не надо. Для меня это было очевидно, что если я его нарисовала целым, значит, он должен быть использоваться целым. Но, как оказалось, нет. Даже здесь, да, на этом значке, тут ровненько написано, тут дизайнер решил сделать более художественно, по кругу. Не надо по кругу, не надо, я так не придумывала. Наперадзе шмат планаў. З бліжэйшых выпуск серыі сацыяльных білбордаў, распрацоўка турыстычнага маршрута Брэста. А вось сямейны бренд «Важны гусь» тое, што рада ўжо сёння. Я художник, я все время рисую. Муж для меня мое вдохновение, я ему кучу-кучу-кучу всего рисую, а он много всего придумывает. Вот. То есть он голова, я руки, мы соединились, и вот получился проект «Важный гусь». Заняліся выпускам баек, маек і паштовак з аўтарскімі прынтамі. На якую б з іх не паглядзеў бы, у кожнай асаблівыя цёплыя адносіны да свайго беларускага роднага. В силуэте зубра тут и Климук, Радзивилл, Костюшка. Лёгкае гумарыстычнае напыленне робіць паштоўкі па-асабліваму прыцягальнымі. Абавязкова выклікае усмешку нават у самага сур'ёзнага атрымальніка. Очень много посвящено Бресту. Вот, например, у нас есть такая открыточка, где я нарисовала домики Бреста, которые мне нравятся. Там и конструктивизм есть, и с улицы Ливаневского. В общем, разные домики, которые могут ассоциироваться с Брестом. И написано «Welcome to Belarus». Открытка, где зубр, рысь и зайчик. И все это как будто бы в цирке. Это персонажи с денег. То есть вот он, зайчик, прыгающий через горящее кольцо, сгорающий белорусский рубль. Такие наклейки нарисовала, где у нас и БелАЗ, и кофе из моей кофейни любимой, кобринское мороженое, всем известное, Тут не подписано, что кобринская, но это именно кобринская. Вот, сгущенка, не знаю, рогачевская или глубокская. Ну и вообще какие-то фразы, вот там цудоўна, туды-сюды, хутка, смачна, бульбачка, василечек, там зубр. И все оно такое вот шуточное, веселое для настроения. У вядомай беларускай кампаніі заўважылі здольнасці дзяўчыны да ўвасаблення старажытных традыцый на новы лад і прапанавалі пакласці вышыванку на гадзіннік. Ужо існуючая мастацкая база ў спалучэнні з пастаянным візуальным штудзіраваннем кніг па традыцыйнай беларускай культуры дапамаглі ў рэалізацыі задумы. Па словах дызайнера, усё рабілася на нейкім інтуітыўным узроўні. Вот здесь, например, на часах, которые посвящены васильку, тут есть элементы слуцкого пояса и вроде бы как василька. Ну, то есть вот этих элементов нету традиционных, но они взяты из головы и добавлены в какие-то традиционные моменты. И оно в целом смотрится достаточно органично. Тут уже такой визуал скорее с вышиванок, поясов, с фартухов, с полотенец. Вот. То есть мне это на самом деле очень все нравится. Я в музее фотографирую, там вижу какой-то красивый орнамент, которого я раньше не видела, я его фотографирую, потом перерисовываю и вставляю в какие-то свои вот работы. Вот открытки, над которыми я работала, они тоже в таком духе, то есть тоже, ну, вроде бы как такой современный зубр нарисован, да, в свитере. Тоже вот такие маленькие элементы вот этих вот белорусских мотивов. Ну и здесь тоже. Адкрытасць і прага новага моцна натхнілі. Гане даверылі не толькі дызайн самога малюнка, а і ўвогуле усяго гадзінніка. У кантэкст распрацоўкі яна уклала і свае асабістыя перавагі. Эскіз гадзіннікаў адправілі на вытворчасць. Где-то через пару месяцев только смогли дать первый прототип, и он выглядел вот так. Маленькие часы, должен был выглядеть вот так, а стал вот таким. Мне это присылают и говорят: напиши свои комментарии. А тут ни цвет ремешка не сочетается с корпусом, уже я не говорю про размер, про стрелки, про то, что это вот, совсем не то, что должно было быть, такие детские часы. И как бы все, я так спокойно все написала, все комментарии. И опять же через, не знаю, месяца 3-4 с производства приходят вот эти часы. Я говорю: да, все отлично. После этого они запускают массовое производство. Наладжванне вытворчасці – працэс не хуткі. Доўгае і нуднае чаканне, а гэта каля года, падалося Ганне бясконцым. Когда ты открытку нарисовал, ты ее отдал в полиграфию, пришел на следующий день и забрал. Все, она у тебя есть, ты ее держишь в руках. А здесь вот действительно было долго, но оно того стоило, чтобы дождаться, хорошей прям целой партии. Моему просто восторгу не было конца. Я попросила продавца, чтобы она все выложила, я все померила на руки. Все там меня друзья пофотографировали с этими часами. И я с продавцом пообщалась, узнала, как вообще они продаются. Она говорит, очень хорошо продаются, туристы, говорит, очень хорошо берут. Вести такой подарок с национальной символикой очень классно. Людзі, знаёмыя з творчасцю дызайнера, якія ўпершыню пабачылі гадзіннікі, выслалі Гане іх фота з пытаннем, ці не твая гэта праца? Мне было так приятно, что тут нигде не подписано, ничего не подписано. И они вот узнавали просто мой почерк. Вот это было очень приятно. Самое такое, наверное, большое признание художника, когда его без подписи узнают. Ганна і сама носіць асаблівы гадзіннік з калекцыі «Вышыванка» з арыгінальнай і унікальнай ніжняй вечкай. Нястрыманая энергія нясе насустрач новаму, дае штуршок для рэалізацыі навыкаў у розных накірунках. Ніколі не чакае, калі наведае муза. Упэўнена, натхненне трэніруецца. Заказчик звонит, готов логотип. У меня еще нет вдохновения, простите, и не знаю, когда будет, я вот жду свою музу. Нет. Все, вдохновение – это навык, это мышца. Когда ты приходишь в тренажерный зал, ты качаешь бицепсы, ты их тренируешь. Вдохновение то же самое. Каждый день ты занимаешься работой, хочешь, не хочешь, оно у тебя… то есть ты не будешь это делать без души. Творческая работа, она делается с душой. А сейчас я все время рисую на заказ, и я рисую то, что мне нравится, я тоже от этого балдею, но иногда думаю, вот есть какая-то идея, так хочется нарисовать. Нет времени прессовать в стол. И это круто. У выкладчыка фізкультуры Пінскага каледжа машынабудавання Сергія Шэлеста па раскладу апошні, сёмы урок. 23-гадовы настаўнік працуе тут пасля размеркавання ўжо 2 гады. Спецыяльнасць мэтанакіравана атрымаў у Палескім універсітэце. З прафесіяй вызначыўся яшчэ раней, у девятым класе. Как говорится, любимый урок ученика — физкультура, а преподаватель — физрук. Так оно и как-то отложилось в голове, и не сомневался ни капли, что пойду в какой-то другой институт или университет учиться именно по этой специальности. Уранку ён настаўнік, а ўвечары ганчар. Празвенеў званок, і малады выкладчык спяшаецца за кола, свае ўласнае ганчарнае кола. Сергей Шэлест — ганчар з 12-гадовым вопытам. Нягледзячы на перыядычныя перапынкі, справу продкаў гараднянец не кінуў. Нават пасля пераезду ў Пінск не здрадзіў традыцыі малой радзімы. У нас еще в деревенском доме стоит русская печь, на этой же печи наши первые изделия, они до сих пор лежат, сохранились. И иногда даже посматриваем, ну, конечно, рассмеемся. В армии понял, что это мое, да, я не могу без гончарства, пришел после армии, приобрел круг и буквально каждый день за кругом. Цель для меня — рост для себя. Когда я вижу, начинал с тарелочки маленькой, сейчас заканчиваю большой вазой или же какими-нибудь фигурками, так, ну, сам понимаю, что я расту, я в своем профессиональном деле развиваюсь, и мне это интересно. А цяпер і месца для майстэрні знайшлося. Падтрымаў Пінскі гарадскі цэнтр культуры і творчасці. На маладога таленавітага ганчара тут маюць пэўныя віды. Сережа пришел ко мне. Оказалось, что он занимается гончарным делом. Попросил помещение или какое-то место для занятий. Увидев его работы, сразу откликнулись на его просьбу, предоставили ему помещение, заинтересовались его работами. На перспективу мы думаем открыть либо клуб, это будет либо кружок для изучения этого гончарного дела нашими детьми, ну и всех желающих. У невялічкай майстэрні яшчэ не абжыта. Спецыяльна для гэтых здымкаў Сяргей прынес з дому дзесяткі розных сваіх работ. Выймаючы з каробкі гліняныя гаршчкі, збаны і міскі, іх аўтар прызнаецца: на руках мала што застаецца. Шмат вырабаў стаіць у бацькоўскай хаце, у гарадной. Рэштка прададзена. Дарэчы, менавіта так на продаж і выраблялі керамічны посуд усе гараднянскія майстры. І пачалі яны сваю легендарную справу яшчэ 6 стагоддзяў таму. Сёння ж унікальную, уласцівую толькі гараднянскай кераміцы прыгажосць і якасць цэняць не толькі на Палессі, а і ўвогуле па ўсім свеце. Ну а Пінск сёлета не проста палескі цэнтр, а і культурная сталіца Беларусі. Таму да дзейнасці тых, хто працягвае традыцыі, мясцовыя ўлады абяцаюць асаблівую увагу. Гараднянскі ганчар з пінскай прапіскай спадзяецца, што яго справа не застаецца незаўважанай. Звычайны зімовы вечар, крыху сумны і доўгі. Але гэтым людзям, калі яны збіраюцца разам, ніколі не сумна, бо яны захоплены, апантаны прагай да мастацтва і творчасці. Маладыя хлопцы і дзяўчаты збіраюцца разам на ўтульнае маляванне, удасканальваюць свае навыкі і проста прыемна вабяць час. Калісьці ў гэтага праекта быў папярэднік. Раз у тыдзень творчая моладзь збіралася ў студыі Вадзіма Сідорчыка. А калі мастак з'ехаў у Санкт-Петербург, яго справу працягнулі сябры. Хутчэй, это была не ідэя, это было такое з практыкі. Ад практыкі ішло, нам была патрэба, якую мы так здзейснілі, вось, і я ўзяўся это все арганізоўваць. Мы там вельмі хваляваліся адразу ж, там, прыйдуць людзі ці не. Вось, і вырашылі, што это можа быць адкрытым мерапрыемствам, калі малюем мы, могуць рысаваць і все астатнія, у нас заўсёды будуць мадэлі. Вось, і так і атрымалася, і так яно і жыве па сённяшні дзень. Утульнае маляванне — праект без абмежаванняў. Яго удзельнікі і вядомыя ў горадзе мастакі, і проста аматары малявання, і зусім не звязаныя з творчасцю людзі. Творчыя вечары адкрытыя нават і для тых, хто зусім не ўмее маляваць. Мы падкажам, паглядзім, мы не будем крытыкаваць. І мы вельмі рады, калі да нас прыходзяць прафесійныя мастакі, бо яны дзеляцца вопытам. Вось, мы размаўляем пра плюсы, мінусы, разам садзім мадэль, нам трэба падтрымка, трэба майстар-класы, вось, і мы там можам звярнуцца да самых там знакамітых берасцейскіх мастакоў, якія ў ўзросце. Прыходзьце да нас, мы будем вельмі рады вас бачыць, вы можаце знайсці ў нас сабе вучняў, вось, і аматараў вашай творчасці. Тут зусім не галоўнае, ёсць мастацкая адукацыя ці не. Напрыклад, студэнт факультэта замежных моў Алексей Лапатко самавук, спецыяльна маляванню нідзе і ніколі не вучыўся. Юлія Раманюк па адукацыі педагог-мастак, вучыць дзяцей, у вольны час малюе. Мне очень помогли вот эти вот уютные вечера, чтобы проявлять, как-то совершенствовать мой навык и как бы не забывать, что я умею, что я могу передавать детям в дальнейшем. Стёж должны быть мнения, обмен мнениями, то есть как-то соприкасаться с миром, потому что художник определяет не он сам, а зритель, его зритель. То есть когда идут отзывы, когда идут какие-то мнения, ты сам набираешься вот каких-то идей, каких-то знаний, опыта и так далее. Именно вот в отклике из окружающих. Мадэллю можа стаць любы жадаючы. Здараецца, запрашаюць папазіраваць незнаёмку або незнаёмца, якія нечым закранулі пільны позірк мастакоў. Сапраўдныя эмоцыі, незвычайныя вобразы – вось што цікавіць іх. Думаю, что у нас через одну модель каждая какая-то харизматичная, интересная внешность, запоминающаяся, которая как бы диктует, можно сказать, всем свою энергию, свою манеру как бы рисования, потому что бывает так, что все рисуют как бы однотипно, бывают обычные какие-то люди, а бывают такие придут и прям вау. Вот. Часам, калі мадэлі паблізу не знайсці, на яе ролю выбірае чалавека з уласнай кампаніі. Всегда интересно видеть, как тебя видят другие, под каким углом на тебя смотрят, что именно в тебе первое замечают, твой нос или твои глаза, или твои волосы, что вот первое бросается человеку в глаза, потому что каждый же человек рисующий, это вот фильтр, и он через себя пропускает эту всю визуальную информацию и выдает ее на бумаге в меру своих способностей, потому что в рисунке получается половина тебя, а половина художника, и вот этот вот микс, вот это очень интересно, как у каждого получается. Высидзець хвілін 20 без руху, а менавіта столькі робяць накіды мастакі, задача няпростая. Але ж паспрабаваць сябе ў ролі мадэлі даволі цікава, да таго ж натхняе момант сюрпрызу, што атрымаецца ў выніку. Людзі з альбомамі і нататнікамі ў руках пільна ўглядаюцца ў кожную рысу твару. Галоўнае, не проста зрабіць падобны малюнак, трэба зазірнуць глыбей, убачыць сутнасць чалавека, адметныя рысы, якія вылучаюць яго з натоўпу. Лично мои наброски я рисую только ручками, они начинаются с характера линии. То есть характер линии где-то определяет характер человека. Я пытаюсь посредством линии передать максимально, может, не сколько внешность, сколько самого человека, его подачу, его характер. Калі ёсць такая няўрымслівая творчая моладзь, то разнакаляровымі фарбамі пачынае граць і культурнае жыццё горада. Люди приходят с одинаковыми интересами, всегда находятся темы, о чем поговорить. Ну и, естественно, практика. И плюс, особенно, когда художники более опытные приходят, можно спросить, что как. Всегда интересно, всегда расширяет кругозор. Ну, во-первых, ты учишься, и с каждым разом тебе интереснее рисовать, потому что ты растешь. Интересно наблюдать за людьми, потому что иногда где-то увидишь красивого человека, но не всегда бывает возможность его нарисовать. Именно уютное рисование – такая возможность, где мы можем действительно прийти, порисовать, раскрыться, вдохновиться и хорошо пообщаться. Утульнае маляванне – праект, адкрыты для супрацоўніцтва. У планах арганізатараў пашырыць фармат сустрэч, прыцягнуць як мага больш новых людзей, улюблёных у маляванне і творчасць.